Hi guys! Mayamda aina ngasi nude ki 10 minutes ki DIY advanced hair spa kit ama puduna laksari. Masi yamna easy oiba spa gi step mari khak yauri. Masi sizinaraga phajaraba samgi leiteng haibado oigani. Ahanbada hair scalp scrub achotpa samda taibigani. Masina aikhoigi samgi growth promote paheli. Anishubada hair spa shampoo masina aikhoigi samgi damage oiraba sambu protect taubi. Aduga ahumsubada hair spa conditioner masina sambu bouncy amadi shining pibigani amadi hibiscus samgi melanian create oibada mateng pibiri. Aduga marisubada hair serum masina akoigi sam kenbada fahanbata natana shining ohenba fajahanbada su chauraba mateng ama pibiri.